...centimetro su centimetro... Albitro, non perdere la sesta! Faccio che ne vada... ...e dà ancora ricorso... ...facca il banca, il gas, il vuol darlo... ...l'ha fatto due Royale adesso... ...l'ha fatto... ...abbiamo parlato... ...l'ha fatto Royale fino adesso... ...cioè le ultime due è due Royale che l'ha fatto... ...dai Vila! Dai Vila! Dai ragazzi, dai! Che grazie! Non si vede qui... ...dopo... Ecco l'acqua! Oh dai mamma! Caro mister, cambi azzecato! Adesso finta la data... ...fai pacchino! ... Angie! ... ... Grazie, grazie, grazie